Ajawui Bible kapā hili rāngarummiluishitda khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ajawui text na Matthew chapter 2 verses 16 to 18 hi pāngarumsa. Angangnaobingli shaokathat. Chiwui thili maheikathembingna ali awor sākahaina da kathei eina Herod malungvātlāk haowa. Chieina Bethlehemli kala chiwui ringanaili khalei naomayara kum 2 kākahai kala chiwui azingli khalei saikorali shaothat khavai hukum mida shaothatser haowa. Kashok otshot hi ana maheikathembingwui eina ngahānshing kakhui atam chiwui eina shānkhuilaga kasāna. Hithāda Jeremiah marānna hānghai kasā chi ungshung haowa. Ramali akhon akha shai, lungrin chap khangachā khon, Rachelna awui naongarābingwui vang chapda hāngkaphanepla makhuisang, khikhalajila athum thishum haowa. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu kala latluishitda ningkashi mida lei Bible kapāli rānganākhamiwui vang.